Shalom, mejuah-juah, selamat pagi, selamat hari Minggu, man banta kerina. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas Gereja GBKP Depok Lenteng Agung, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktinta nari, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda, momo banci sinin bas WA grup pelayanenta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba man kerna pentingna peningkatan ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta, turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Perpulungen alu mehamat ras kita tedis. Mari sibuka Kidung Jemaat nomor 240A, bait si pemena ras ketelu, Datanglah, ya Sumber Rahmat. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita ercerita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Invocatio. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan man bandu. Joel 2 ayat 21. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 306, ayat 1 ras 4, O Kam Tinepa Dibata. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipuji Tuhanta, mbelin kepe kuasaNa. Haleluya, haleluya, mulia kapen gelarNa, teridah arah tinepaNa, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina. Alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina, guna kiniulin kegeluhenta dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, mena itepaNa kerina si nasa lit. Malem ate kami nggeluh i bas rencanaNdu, o Tuhan, terpujilah gelarNdu. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin. Mari banta gelah reh ngasupna kita nehken si ngena ateNa. Bujur Tuhan, terpujilah Kam, meherga kal iakap kami kerina pemereNdu i bas geluh kami. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren. IberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Terpujilah Kam Tuhan, i bas pemeteh ras kepentaren si enggo iberekenNdu man kami. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 262, bagin si pemena ras si peempatken, Doni Enda Seh Ulina. Doni enda seh ulina, Tuhan si nepasa. E maka bengket kita ku bas pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda, ras kerina isina. Mari dage si tetap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken ras kinilatunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, igejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli. Lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Bengket kita ku bas paksa teneng. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitap Ende-enden 417, ayat 1 ras 2, Kam Jesus Tuhan. Kam Yesus Tuhanku, bas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, labo lit jelus nahingku. Dengkehken sorangku, erlebuh Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosaku, o Tuhan, la atar bas kiniulin. Kam Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terliget i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepakku. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. IkatakenNa man banta, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta. Kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahKu. Tentu Kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah Kubere kemenangen nepet kam, desken galumbang si ergalun ku tepi laut." Jesaya 48 ayat 18. Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta. E maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 110 nari, ayat 1 ras 3. Mari ku Jesus. Mari ku Yesus, dahi pedas, begi pedana bahan bujur. Mari ku Yesus, dahi terus, Ia me penebus. Senang meriah ukurta kepe, adi masak kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Mari ku Yesus, dahi pedas, maka dosandu min enggo kelas. Yesus erkeleng melias pe, malem ukurndu e. Senang meriah ukurta kepe, adi masak kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Genduari seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitab Heber 6 ayat 7 seh 8, enda iogeken kami kari secara tunggal, man kam kerina perpulungen, banci iogekenndu masing-masing i bas pusuhndu. Heber 6 ayat 7 seh 8, bagenda Kata Dibata. Taneh si ngaloken udan, e nge si ipasu-pasu Dibata. E me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuansa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia, janah kedungenna iculuk api me. Seh jenda me pengogen si pemena man banta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Jemaat yang dikasihi Tuhan, tiba saatnya kita mendengar dan menerima kebenaran firman Tuhan. Mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa Surgawi, kembali kami bersyukur, berterima kasih, Tuhan. Engkau tetap memelihara kami sampai pada saat ini. Kembali, Bapa, di dalam ibadah minggu ini, kami mau dengar-dengaran akan firman Tuhan yang adalah kehidupan kami, keselamatan kami. Berbicaralah kepada kami, Bapa. Roh Kudus-Mu yang mengajar kami, dan biarlah firman-Mu menjadi pelita bagi kaki kami dan terang bagi kehidupan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, nats firman Tuhan yang kedua, landasan pemberitaan firman Tuhan, diambil dari Yesaya 30 ayat 23 sampai 24. Saya membacakan firman Tuhan bagi kita semuanya. Lalu Tuhan akan memberi hujan bagi benih yang baru kamu taburkan di ladangmu, dan dari hasil tanah itu kamu akan makan roti yang lezat dan berlimpah-limpah. Pada waktu itu, ternakmu akan makan rumput di padang rumput yang luas. Sapi-sapi dan keledai-keledai yang mengerjakan tanah akan memakan makanan campuran yang sedap, yang sudah ditampi dan diayak. Sampai di sini pembacaan firman Tuhan yang kedua. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, Shalom bagi kita semuanya. Puji Tuhan, di saat pandemi COVID-19 ini, saya memperhatikan bahwa ada beberapa kali seminar di dalam webinar atau Zoominar yang berbicara tentang ketahanan pangan. Temanya adalah ketahanan pangan. Ya, saya merasa memang itu sesuatu yang perlu dan penting sekali di dalam kehidupan kita, terkhusus di masa pandemi COVID-19 ini. Tujuannya tentunya yaitu supaya terjamin ketersediaan kebutuhan pokok pangan bagi kita. Ya, pada hari ini, Tuhan melalui gerejanya, GBKP, hadir dengan Minggu Merdang, Minggu menabur, Minggu menanam. Ya, dengan ini kita diingatkan untuk terus menabur, menanam. Dengan menabur, maka akan ada pangan. Dengan menabur, maka tersedia pangan, kebutuhan pokok bagi kita manusia. Jemaat yang dikasihi Tuhan, firman Tuhan dari Yesaya 30 ayat 23 dan 24. Kita melihat janji Tuhan memberkati umat-Nya Yehuda, penduduk Yerusalem. Sekalipun pada waktu itu ada berita hukuman terhadap orang Israel oleh karena dosa mereka, oleh karena pelanggaran mereka, oleh karena ketidaktaatan mereka kepada Tuhan. Tetapi janji Tuhan, bagi yang setia, bagi yang taat, dan bagi yang menanti-nantikan Tuhan. Ini yang kita lihat di dalam ayat renungan kita, ayat khotbah kita. Janji Tuhan yaitu berkat-Nya di dalam bentuk memberikan hujan bagi benih yang baru ditanam. Ya, kita tahu bahwa hujan ataupun air itu sangat dibutuhkan oleh makhluk hidup. Kita manusia, termasuk tumbuhan, agar tumbuhan, agar tanaman bisa tumbuh, berakar dan tumbuh, perlu sekali air. Dan itulah yang dijanjikan Tuhan melalui Nabi Yesaya kepada orang Israel. Selanjutnya, Tuhan menjanjikan hasil, hasil yang melimpah. Dari hasil yang melimpah inilah akan ada roti yang lezat. Ini janji Tuhan. Selanjutnya, janji Tuhan yaitu bukan hanya kepada manusia, tetapi juga kepada ternak manusia, ternak para orang Israel, sapi, keledai, dan yang lainnya akan mendapatkan makanan yang berlimpah. Bahkan dikatakan makanan yang sedap, makanan pilihan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, ini juga yang kita lihat tadi di dalam invokasio kita, Yoel 2 ayat 21. Itu di dalam konteks bagaimana orang Israel menghadapi satu musibah, bencana alam, di mana belalang yang datang silih berganti, belalang bergelombang datang memakan, menyerbu semua tanaman, semua tumbuhan, semua yang ditanam oleh orang Israel. Semua porak-poranda, semua dihancurkan oleh belalang ini. Tetapi kembali, Tuhan berjanji melalui firman yang disampaikan oleh Nabi Yoel. Tuhan berkata kepada tanah, "Hai tanah, jangan takut. Tetapi bergembiralah, bersoraklah, bersukacitalah. Karena Tuhan akan berbuat. Tuhan akan menolong orang Israel." Jemaat yang dikasihi Tuhan, di dalam masa-masa COVID-19 ini, yang telah sampai lebih daripada 100 hari, 4 bulan, sudah lebih 100 hari. Pegangan kita sebagai anak-anak Tuhan yaitu janji Tuhan. Berkat Tuhan yang dinyatakan-Nya kepada kita. Kita percaya bahwa sekalipun di tengah masa COVID-19 ini, pandemi ini, tetapi penyertaan Tuhan, pertolongan Tuhan akan terus menyertai kita anak-anak-Nya. Jangan takut, mari terus menabur, terus menanam, terus berusaha di dalam kehidupan kita. Apa pun yang terjadi, di dalam setiap waktu, setiap kesempatan, mari menabur, mari menanam, mari berusaha di dalam kehidupan kita. Pegangan kita, pedoman kita, yaitu janji Tuhan. Pemeliharaan Tuhan akan terus Dia berikan kepada kita anak-anak-Nya. Tema kita pada Minggu Merdang ini, Minggu Menabur atau Minggu Menanam ini, yaitu Tuhan menumbuhkan yang engkau tanam. Tuhan peturah si erdangkenndu. Ya, jemaat yang dikasihi Tuhan, dari Alkitab kita tahu bahwa sebenarnya Tuhan tidak hanya menyediakan benih bagi kita. Tuhan tidak hanya menyediakan air bagi kita. Air hujan untuk menumbuhkan tanaman kita. Dari Alkitab kita tahu bahwa Tuhan menyediakan segala sesuatu. Tuhanlah yang menciptakan segala sesuatu, milik-Nyalah segala sesuatu, dan dipercayakan-Nya bagi kita. Termasuk Tuhan memberikan hikmat dan pengetahuan bagi kita untuk kita bisa menanam, untuk kita bisa menabur, untuk kita bisa berusaha di dalam kehidupan kita. Ya, Tuhan menyediakan segala sesuatu. Benih, bahkan makanan yang kita terima. 2 Korintus 9 ayat yang ke-10. Kita tinggal yaitu menabur, menanam, dan mengusahakannya. Itulah bagian kita. Paulus menanam, Apolos menyiram, tetapi Tuhan yang menumbuhkan. 1 Korintus 3 ayat yang ke-6. Jemaat yang dikasihi Tuhan, bagian kita adalah menabur, menanam, dan berikhtiar, berusaha, terus berusaha. Ya, mari lakukan yang terbaik yang bisa kita lakukan di dalam kehidupan kita. Jangan terlalu peduli, jangan terlalu memikirkan tentang COVID ini. Lakukan yang terbaik yang bisa kita lakukan di dalam masa-masa ini. Do your best and God will do the rest. Lakukan yang terbaik yang bisa kamu lakukan, dan selanjutnya Tuhan akan melakukan bagiannya untuk kebaikan kita. Puji Tuhan, saya melihat melalui medsos kita di masa-masa pandemi ini, baik di jemaat kita maupun di gereja-gereja lain. Bagaimana mereka menanam, bagaimana mereka menabur. Ya, terlihat bagaimana memanfaatkan lahan kosong di pekarangan rumah. Tanam sayuran, tanam cabe, tanam bunga, dan lain sebagainya. Itu bagus. Saya juga melihat bagaimana bahkan sekarang diajari kita menanam bukan hanya untuk horizontal, tetapi juga menanam secara vertikal, artinya berdiri ke atas. Itu saya lihat. Itu sangat bagus. Inilah contoh-contoh menabur, menanam. Saya melihat juga bagaimana jemaat bergiat, ya, menanam tanaman hidroponik, ya, tanaman hidup dari air, hidroponik. Juga bagaimana orang jemaat kita dan orang lain berlele, ya, lele baik di dalam pot, juga di dalam ember. Jadi dalam satu ember ditaruh air, taruh lelenya, dan di atasnya ada kangkung, ada bayam. Ya, inilah contoh-contoh menabur, menanam. Kita tidak perlu takut. Kita tidak perlu khawatir. Tuhan Yesus katakan, "Jangan khawatir." Di dalam Matius 6 ayat 25 sampai ayat ke-33. Ya, inilah kita sebagai anak-anak Tuhan melakukan bagian kita. Taburlah sebanyak-banyaknya. Tabur di setiap waktu dan kesempatan. Semakin sering menabur, maka semakin banyak kemungkinan untuk menuai. Ya, yang menaburlah yang akan menuai. Yang menabur, yang tidak akan kekurangan, dan ada cukup makanan bagi dia, bahkan dia bisa menjadi berkat bagi orang lain. Tuhan memberkati kita untuk melakukan firman Tuhan. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Terima kasih, Tuhan, atas firman-Mu yang telah Engkau berikan bagi kami. Mengingatkan kami, bahkan di masa pandemi COVID-19 ini, di masa-masa krisis yang tidak normal, kami terus harus berusaha menabur, menanam. Itulah bagian kami. Dan bagian Tuhan menumbuhkan dan memberikan hasil yang terbaik bagi kami sesuai dengan kehendak Tuhan. Mari Bapa, jadikan kami pelaku firman-Mu di dalam kehidupan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta, i bas Kolose 3 ayat 17, dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende 315, Simpar Tuhu Pemerendu. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku. Ermengkakal me ukurku, la ku Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras siafatta. Ertoto kita. Bapa kami si Mada Kuasa, si dem keleng ate, si tetap engkelengi kami. Enda terbukti, Bapa, i bas pemeliharan Tuhan kegeluhen kami. Arah pemasu-masundu pendahin kami, iberekenNdu keperlun kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Janah lit gegeh man kami, Tuhan, ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Radu ras persembahen enda, iendesken kami pe persembahen anak-anakNdu, baik perpuluhen, dukungen dana runggun, bage pe pengataken bujur. Aloken kerina enda Bapa, pasu-pasuNdu, guna pebelangken kinirajanNdu, Berita Si Meriah i bas doni enda. Jenari si tading i bas kami, pasu-pasuNdu Tuhan. Ertambah-tambahlah rejeki, simparlah rejeki berekenNdu man kami kerina. Guna keperlun kegeluhen kami, bage pe guna memuliaken melayani Tuhan. Bapa kami si ni Surga, iangkatken kami siafat kami, Tuhan. Mari Bapa, tetap berekenNdu kesehaten si paguh man kami kerina. Bereken daya tahan tubuh si luar biasa man kami, Tuhan. Semaka idalani kami, bahkan ibentasi kami, masa-masa COVID-19 enda, kerina kami lit i bas mejuah-juah, terlebih keselamaten jadi sikerajangen kami. Ajari kami tetap patuh nandangi kai si ipeseh oleh pemerentah kami. Protokol kesehatan enda tetap idalanken kami i bas kegeluhen kami. Bapa, ertoto kami kerna kerina pendahin anak-anakNdu. Mari Bapa, Tuhan si jujuri, i bas kesuliten-kesuliten si terjadi, Tuhan bereken jalan keluar. Mari Bapa, nyatakenNdu kemulianNdu man kerina jemaat Tuhan, gelah tole arah si enda pe tangkas man kami bahwa Tuhan selalu hadir dan berkuasa, terlebih bereken jalan keluar man kami kerina anak-anakNdu. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami, Tuhan, kerna situasi anak-anak kami. I ja Bapa sangana masa libur, bage pe nandangi memasuki tahun ajaran baru, khususna SMA, SMP, SD, ras TK. Mari Bapa, gelah kerina banci berjalan dengan baik. Bahan maka anak-anak kami banci mendapatkan pendidikan yang baik, Tuhan, guna anak-anak kami pe menyongsong masa depan guna kemuliaan gelar Tuhan. Bapa, bas masa-masa libur enda pe, Kam ngajari anak-anak kami kerina tetap disiplin, tetap takut akan Tuhan. Bapa, tetap kami ertoto, Tuhan, kerna anak-anakNdu si sakit. Jamah kami, ya Bapa, terlebih Kam si menyembuhken ia kerina, Tuhan. Bangsa ras negara kami pe tetap iendesken kami ku bas tanNdu. Bahan maka bangsa ras negara kami banci menangani ras mengatasi COVID-19 si sangana terjadi. Bapa, bagendam siafat kami, Tuhan. Alemi kami bas kerina salah lepak kami. Sebab reh kami man baNdu, i bas sada gelar, e me Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari tedis kita kerina, sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ipasu-pasu Dibata alu mereken pemeteh ras kepentaren guna ndahiken dahinta. Uga dage ninta sekalak-sekalak? Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu guna ndahiken dahin si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, jadi kalak si bujur, adil ras tutus i bas ndahiken kerina pendahin kami. Dibata nuruh kita gelah nggeluh si sampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken kerina si lit i bas kami, guna nampati teman rikutken kecibal geluhna, segelah pendahin kami tuhu-tuhu banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari, radu ras kita rende, guna mpegegehi padanta, mengketi kegeluhenta si tep-tep wari i doni enda, alu ngendeken Kidung Jemaat 402, bait 1 ras 2, Kuperlukan Juru Selamat. Kuperlukan Juru Selamat, agar jangan ku sesat. Selalu harus kurasakan bahwa Tuhanku dekat. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbing, duni malam pun tentram. Kuperlukan Juru Selamat, karena imanku lemah. Hiburannya menguatkan, sungguh tiada bandingnya. Maka jiwaku tenang, takkan takut dan enggan. Bila Tuhanku membimbing, duni malam pun tentram. Bagi niajari Tuhanta Jesus Kristus, pertoton Tuhan, mari ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kembak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari. Dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda. Jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah si erdahin i bas kam, arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, kebaktinta bas wari Minggu enda enggo erdalan alu mehuli, gundari paksa teneng kita, paksa teneng ibenaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu.